Praise the Lord. Hallelujah. Piat itayo ave loa singa ti a kono. Se mabaya tunei nei tu lao. Amen. Hallelujah. Ya avi ele tua ya wa. Chatono ne vai ngole afia mula tulenga faftai fo ise tasio toto mai hatu. Ya avi ele tua. Lenga ngalava ya yo tufta ufama ni ele tua. Ya la yo nanga taitasi. Ne ye fapio na ilo ale matango fie man mamalo le tua. Yo ne mai ngala fiafi wo tato prokalame o le testimony awa. Ya le fatu atela ititi la vale tolu ya le nganga ye man fa. Taile tua ya utato wo le ne mai ngala aso. Tai mai forte le tua lo so fu ya mese fo ilo la ona vai. Ye utato tini mtaunu mai fo ito na vasamo ne vai ngala fiafi wa tela ititi la vale tu la tolu iminu te valu. Yo ne vinga fo ile tua aftailo na lo from nanga lei. Ono ne foi por kalame fapion fanga solo. Ya mole atilenga faftaila sunga le tato fatonu. Mese fo yo le pa ya malo stato ainga le Global Kingdom. Mese fo yo o por kalame fapion atu faina ile aso mane aso. Ya fatalo fatula testimony awone vai ngona fiafi ile sunga fatonu ya le ngata fo ile o sunga ifafe ngainga mola to faletua o woma pa anga tato por kalame testimony awone vai ngona fiafi ya mese fo I fatalo fa fapito sunga tato tai le sunga ya Bishop Elia tamai onole ya mo per soifua laulile ya mese fo yo le soifua manuia fapio fo ona fatanu ai tiu tem faiwa to feria tua mese fo tono le tato fala petonga ale lo fatu noa amene ya chachono ne vai ngala fiafi ya o te tai se talo ya mate fo tato por kalame ne vai ngala fiafi ya tama aftai lava ila wolofa aftai la wangalele macho wa udia man wi ne vai ngala fiafi no macho tama macho ye amate inon macho por kalame testimony awa ne vai ngala fiafi le tua talo le nganga pa io la wa fio ye fapio na fa amala mala mati di lang opu fa pio fo na matu sa unia tuai lo matu tama ta pena fo tama wani nganga lo fa pio na mana omiela upu ile tsai mi mali tsai mi ya so mali aso lo matu tama ye fa marsi ai pia fa marsi au yo la to so ifu au na fale nganga awala varta pena tu mo o e malo ala au lo fio tama fa manuel fa lo ngolo ngala fa na talo fo fese mamayo o ye lele o na tinani va ngala fiafi ya anga le oil ya tua moli lo wanga pa ia pa ise loto wa fa vai wai foi wa ise la ngona o fa piona tawal ese mai oil ma tua talo lo wa fio ya ngaluele ngang pa ia ale lo up sama ina ia tse fo tua ise tayo fo fa piona la ngona tsanga tsalo lo fa lo wanga le ai maselo filemu fa manuela upu ne ya fiafi ona o Yesu o wole mavala awa tuai amene amen. Ia tsato ne vai ngala fiafi wa ilunga tsato tu si faitau. Lunga tsato por kalame ne ya fiafi. Mo mai la tsato tu si faitau le evangelia Yohane lo mtsau peval. Alona foi upos fumatasi. Evangelia Yohane lo mtsau pevalu. Alona foi upos fumatasi. Fa pialo na faitau wina. Wina. Wa fai mai oia le ali ie ele lava setasi ona fetsalaya tsule o Yesu ya teia o tele fa sala fo ya tsoe aluia oi awa etetoe ya sala o fai mai oia ya tse o fai mai oia le ali ie ele lava setasi ona fetsalaya tsule o Yesu ya teia o tele fa sala ya tsoe aluia oi awa etetoe ya sala o le tali le alfa fini Samo lia la tu si upu male au farsayo. Iluma ya Yesu. Mata watu ya Yesu. O iyo setina. Po iyo foyo se fafine. Sama wo umulilua. O fasili lale ya Yesu. Na fasili ya Yesu. Letina. Watoe le aisi tangata. Watoe nofo ilunga Yesu. Wasila fia wale aisi tangata. Wana ole fafine lava. Ona fetalaya tule o iya yate iya. Funai. Oifea ea ila atau oe na momoli oe. Wale fa sala mai se tasi ya te oi. Wa fai mai oia ya te ia. Le ali ie ele lava se tasi.
ona fetala ia tu leo Yesu ia te ia o te le fasala fo ia te oi haleluia oi au e ke koe ang sala fa me tale Yesu haleluia oi au e te toi ang sala o se tala malama o se tala fo i walawi lo i to tono le afionga pa ia le atua telefo i la tau fa peona la to fa so mala nga ina nei upu ai fa tsai le atua de ne ya fiaf o fa peona toi au mai tato to tape na pena foi matato mama ai ile tato sava linga lo tato sava mali ai matato au na e tu sama vala awina o vala awina e tato wele atua vai melo semana tu mo tato ne ya fiaf o tele fa sala foi ya ti oi haleluia oi vai mai o tele fa sala foi ya ti oi haleluia oi aua e te toe anga sala amene o upo Yesu o upo tato le faula ile fafine na molia ile autusi upu male au forsaio mai au maliwa tu leo Yesu le mango olive ole sengi retaya na toi maliwa ne Yesu le malu wo mai fole no uma ya te ia amene wana no fole o ia ilalo mai ona no fole o ia ilalo ma watu ya te ilato wata ina mai ile autusi upu male au forsaio le fafine o mawa ina o mulilua wasu ina o ia e ilato itotonu amen mai o fafine na au mai ai ele autusi upu male au forsaio amene wa moli mai ai Yesu ono le tule male anga tatoli faolo Yesu e fe mali wai o ia e alwe tala e alwe fasoa e alwe fa malu sia e alwe fangu iloto mafina ngalo o moto tangata ile ngata ilo na oso o ilato ulo fia le tala inato le tala lele ya Yesu Kristo o upuye manatu ye na lai ona o Yesu ilunga le maungo o live ba me maliwa tsuleo Yesu le maungo o live o le sengi le tsayao na toe maliwa ne ya Yesu ile nu ile malu wa mai fo ile nu uma ya te ia ona no fole o ye ilalo ma wa watu ya te ilato ma ya wa o Yesu itotonu le malu le me o Yesu itotonu le malu me nga solo mai le moto tangata o mai kanga ka le angu lo fa pe nga la tu le me lo wa o Yesu ka mai la ye le la fiona pa ia le atua mai ya o la unga Yesu ma wa o tfo Yesu ubinga maanga lo na tama po le atua le fa me ya o nga lue Yesu ile tala ina amen ma fa ino atu tangata le lo to le atua malona fina ngalo ai peta ya me ala ya o Yesu me ya ko yo akukanga o tangata ne to si upuma le farsayo o ila to lo fa nga ine tono le ngalu wenga le atua o ila to lo ye to finga ma walunga tono le kalesia ai fe me yo kanga kange wo akuma abatu momoli atu le fafine fe mai o ya o le fafine ang sala fe menga mawala muri luar fafine amen ai abako to si upuma le farsayo itula vaya manga tono itono se tato watunu ai me se tato umala bolo tato so ifua maula le olanga nei lo tato lo esefua mo wala ile ma fe un kakola asia ko kongo ngeme lo fa peona ona o ina ile fina ngalo le atua pole upo le atua ile ma fe un kako wo soli se me lo tato wilwa o yai se tangata alo ia postangata fo ye au fai taulo tusi nga isengila ngonga tupu ya tsanga awa ele mafai nga kako o atu sa sofa se me lo fa piona tato ilo o lo yai ni pe ya fo yo ekalesia ifengo tapu inga ya susama au la vale ka meki ya ekele nga la unga mai fifi auma abatu tu sa mai te fa file mule le alu le tina ye ulan tsama ma ya ma ai se me ke ro la ngona mai le upole atua fa file mule le ya au le o Yesu ma moli mau Yesu le moto tanga te tono le manu ai o aku le to si upule au to si upu male au forse so faku so fatu lo o faya le o nga Yesu amen mani ye o le fe ka wa ba ai fo ima ta pena fo ya wale le time your testimony ala ka fe ka sala ngona ye au mai ke ya le o mai fo yang i manga amen e tau mai i mo kangaka po le me kangaka ye ngi ma fo fa
ai po me enka ka po fe o ku yo la ku o la tau ma fa se yo la tau ma lama le o la autu si upu ma la fa se la ko ke ma lama le su la ngani ya Yesu amen ai pe tai ona ole lotor tangata ona ole lotor tangata ya e fua mai nga luenga fai ma me fatino ya me le tono le loto e mo lo langa venga le ola fia mama ko e ola loto le anga amen ele anga ola to loto ya Yesu la menga le se fa kali ai se fa tali se umalele le ngalu venga Yesu ola fatino ma o fellowship fo ima ma tangata ole nu uma o fo ia mionga le tuma le anga e fina ngalo ia ile tua ia hola ile sale ia hola ile Cristiano ia hola ile sangata ai peza ya ole ngeia was sofa ku Yesu alo fa pio na fai ngalu venga amen ya ku maya kako e kapa o ale po o ile ko foi ore le mo le la vale e fe aua ma kwai kale po o yo kanga kai fa la le temi o lai alu le o le flow le nganga o le tu o le fa so le upo le tu o la fo ia o le upo le tu ina ya mala mati ma ia ngotso e fina ngalo tsangata amen ngalo wenga mana ya Yesu afa ye meya o akwa la kusi upu amen mai o tsai ya tu la first say o le fa fine ve mai o tsai na mai le autu si upu ma le first say le fa fine na maua ina o muli lua o tu ina o ia e la to itoton o fa pe mai la to ya tia le awa oe o maua le ne fa fine ina o muli lua o mauti no le fa fine ina o muli lua o mauti no lava o maua le ne fa fine ina o muli lua o mauti no lava amen la ke mala mala fa mai le awa oe amen le awa oe amen fatalu fatu ya niva vi ile atua fatailo pale mai for neva ngola fiafi fa to faso ina fina ngalo le atua le upu fa mai le awa oe la me wala ko kala yo le awa ai sia wala to sofa yo lo faili ngal benga le awa asa me wala ko wo fatino le ko nga kulanga fa pia asa tsaona ono sai e yele time pe al tuma le anga itsato amen pe al kuma le anga kako le se me la kako ko foso sofa se me o lo se tsa ulanga itsono nga se kalesia o lo fa ya se e ma ko fa keke kako ka ke le manga nga o kako ki o ko e fa tsale yele time ai tsa o mai o fua yo loto lo itsono o loto le tu sala wa tu si upuma la for sayo amen e fua mai me o la ko fa kingo e fua mai ngalu venga ila to ti atu mafari ali atu a le tau nu atu to si upu mala freseyo wasila fia le Yesu o la to loto ma la to mana tu natunga wasila fia Yesu ele se me le ngala kowa momoli atu ile tinale ma vatu le tinale famaya feme wa mbawa la muli lua ko le wako ikua markala mai o la to itutun mai mawale ne fa fina o mulilua ko sawa ikuwa male upu fa malo sima fa mausalia mai ua mauti no alava amen fa mai ua makwai mauki ngo alava amen kalo fai imanatsu ole tangata aile luar tangata aule tau nu watu momoli atu le tangata amen fa mai wasila fia Yesu ola tolot amen fa mai wa polo ai mose ko ka o ko masko ingo mose ko yesa o kai minga o mose no Israel o kai minga fa ilo fo mose fa savali fo mose ya le fa na nga Israel le temi fo ya tai mose no ole atu amen na fa ilo fo mose o mose sa halu lungo tula fo no le atu amen wa va mai amana o mose fa afenge amana o mo ya no Israel ya mose yo halu le atu lungo le kala ngoi le atu ya kangole atu ya ka ya mose me tsau na fight amen o me foi la yang fetala ile atu ya mos o me foi yang sau mose ile tsau tsala tu le no Israel fa mai la vai ngola tu upu mala first o la fa la o nga Yesu le no male moto tsanga tse tsono le mal ai wa kwa ba tu tinale tson abatu male fa upunga le awa oi nana batu mbo wone ne chi na lo ne fa finde o lo muli lua o ya amen
koe kakao koe fa malo si au koe ole mana onga la ye se va ai pole ase tali ya Yesu amen ile fa fine ne wa sa o mo lia aku o ia o le tangata ya ngasala fa mela ia le upole le awa oi wa mawale ne fa fine o mawale ne fa fine ina umuli lua wa mauti no lava fa mela ia upolo ai mo se ya te tato ya te itato ile tula fono ia fitongi ma we fa pea au oi pese ase me te fita lai mai ai mai a o Yesu ole asa ukala ole asa fita lainga ole asa upepa u mai te asa upepa u mai lo fofonga amen e fai fa fine nei amen a wala ko le fatau nu ole porkala me na fai mose ale wala to watu ya momoli atu mafai Yesu mafa kongu mako me mose a fai mose kanga kawanga sala pos fa finge pe o tu manga yo fati no fine nei fa me ya ko fi kongi ma yot a o oi ole asa utala e ya o wa o kaukala le upu wa le ya o wa oi le ya o wa oi ameni ola mala malama le tu langa o Yesu o laila to che lo le le tu langa male ma Yesu male tu langa lo fa pe ona yanga lue ai amen ale fe mai le awa oi oi o le asa upure nei fa fine amen o la manga se ka o mai Yesu bo o fea o yaya o onga ye awa o Yesu o le alofa ole silio nga me o le alofa le langa o Yesu e onga upuya amen silio na me le alofa le amen ele mafayo kako fa sino Yesu se manatsu fa peonga anga o Yesu o la mala le ya Yesu le me na awina mai o ye le atua e me ngale o mai o ye le atua le langi ile Yohane ngalo namtsa upu mua alo na fai upu Yohane lo namtsa upu mua Yohane lo namtsa upu mua lo fai upe fa ngai fa pe ai mai o fetsala mai Yesu ya se mai Natalia Yohane lo namtsa upu mua lo fa se mai se saya se ia le ola foi o le malama le o tangata wa pula mai foi le malama le poli uli ai le tsalia fa mele foi punga yono na awina mai le tangata mai le atua o Yohane lo na ingua na sau o ia o le molimau ina ia molimau le malama ina ia tsaltsonu ia yo tangata umalava ia te ia ele o le malama ia wa sau o ia ina ia molimau ile lava malama ole miele na le ona sau Yesu le lalo lang e mole mau ile malama amen ne fa mai Yohane tangata o kele sau ole ai o stau e mole mau le malama ai fa kali la tangata le wai o Yesu le minza nga yele le tau tsala a Yohane amen Yohane le ngala le vao ina tseu wie o tsou le ala o le ali lawa umana na o mai ele atua por kalame mamea uma ole iyo o mai Yesu ke wishe fati no misiona na fina ngalo le atua esawe fa wow amen le alanga le nga ho nga fa mai amen mena awina mai ele atua le fa me fe pria ele ole malama ya o stau o ya ina ia mori mau ile lava malama o Yesu ke wisolea amen o Yesu le fati no mai le ile malama amene ole malama le na sawi ai Yohane muonga ona teu le ala amene ya malama ai tangata umma ya lato wiloa manofo fatali ai ile kaimi e afio ma ile malama le o Yesu Kristo amen me velenga sawa ya Yesu Kristo ya la malama na yelo na tulanga ola fe malama na yelo na favor malana ngaluenga fatino amene ale mele ko putsanga tsaya le auva enga ye maululunga ikokongo ekalesia fa mayo le au kusi upuma le au forsa yo o kangikangaka inga ale matatau engalurua ikokongo ngaluenga le atua fua mai la io la to langa le fua mai la ko wa mio ye au mai ele kangaka ele la ko mere no mai e fai amen aya mai o polo ai mosi amen me fe pongo o la to fa pe mai e to ya te ia ina ia maua ila to se mea vai ya
Oleo mai kofo semea. Polar fai unga Yesu. Pe fa sioti polar ko nga me amai. Eu mai kofo. Po se ase unga fa tau Yesu le fa fine nei Amen. Walato o mai tofo ya te ina ya mawe la to semea. E moli ai o ia si a ua punou Yesu matusi no na tama ilima ele pe me yo le fe ya kula kokala ali uilo o Yesu o Yesu le kokala merka ngaka awasila fia Yesu langawa ya ilo na tua amen le saula Yesu fa ali lo na tua le amen anga sa o ye o le tangata sa winga ma tangata ngasala sa winga ma tangata pala amen ili fa pe nga sa Yesu fa ali sona mamadu mai mau pe anga ilo ala wali ala kusi uplema ai lo makwa aka Yesu iloko la kusi upu ngalu ruwe ko kongo le ngalu wenga amene ale atua ai male au frasa yo e makwa mamau ala ko loko male ngalu wenga le vala wina ila to amene olo kopu fo ya ka ko ke minge amene olo kopu fo ya tato amen pole alfe me oyo le awa oyo fifi au oyo ti akono o tangata wa vala awina ye foi manga ko fa pe ya tato amen alanga wa o tato le upu amen o kanga kaya wa ola le upu le dotso tangata paula ngar kanga ka ke donga ke la ngonga inga le upu le ngake ngalonga ina foi lona vala awina ngatela ngona ina foi le amio e tsawa ona amio fa ama walalo amio salamo fa ama walalo amen ona o tse no fo ya ese ama le fina ngalo o le atu o Yesu mama natu yo akuma au kusi upu mal au forsayo kanga kalianga ngalulu ko kongo ngalu nga oi kaswe kanga kayo kala ya akuma makala ngoa akule kuspa ia ma mai o fele fu le upule ka kala amen fele fu ai kaula malama ile ai kaula malama ya Yesu amen ai kaula malama ya Yesu amen kalo fai amen elunga ole ulo tsanga tselo nga ya fasala ile fa pe ka fa ya Yesu amen ole ale mekia meya fe mai momori ya ku ya Yesu fa fine fe meya wala to fa pe atu la ko fokof wala to fisida meya wa puno Yesu matusi lona tama ilima ile amen wa puno Yesu matusi lona lima ile amen oka o Yesu o yo le nganga la ia arka ngaka tamena tsusilo na lima ele ole tangata na fausia ele ale yalwa ko sa ile kanga kala ya fio mai le nganga amen kanga ka fia tonu tangata fia sao kanga ka fa fia amio tonu amen ale ma fau mamau ai sa wala ko la fo Yesu le awa oi le awa oi amen wamako wo mai mamori meri ngai fafingi olai wa kumala ko manga kula fie ye Yesu akelo afe me wasila fie Yesu ola to loto amen ile o akungi mele lei amen ola ya ko sa ili semea ya mamoli ye Yesu li fam simonga ola ya ko sa ili yaku po fe foi upu fe mai sili le alofa ola foi ya ko fe mai awake kawi masui wa fa mai o menga ye ko kongo loko ikakikie kongo langol au kusi upu mal au first day oko ile ai labangi fia ku pe kusi upu mal au first day aku ku mai kama malako of kala loa malako kama wenga ye ngo yo lumo la kumangava uka kwa pa ia fasolo aku amen aita lofa amen olo sila fia Yesu la toloto la yako sa ili akuseme Yesu ngaia la yako sa ili akuseme ya maua yo ngaia ala femela fionga pa yele tua femili kali ya Yesu ile pela kama wenga ya amai ngai kumaila ingai se ku ya ile le ai mase upu maskala ile tsali fo Yesu fa mai nga opungo ilalo le na ona puno ilalo ma tusilo na lima ile pala amen olayo wako fia mama olayo watu fa fenga la ko wako su ele nganga fa fenga la ko wako su ele tanga tole atua fa fenga ko su ele nganga amen kango kingo su ele nganga ale se fesili amen la le wingo fa meyo le awa
o kanga kala poto ma tanga tsa mai amen ala minga len ka kala fuori sunga la wao asa ka wang fai la ko fai unga o ka mo lia mai ya Yesu fai la ko fai unga amen fai la ko fai unga ai le ano le mafofau le fale o le atua amen o mai momori me yeri ngai fafingi o mai au mai manga o ye fai se fai unga Yesu ai se momori ai se momori Yesu le fa masingunga se va ai le manga nga o ye fasioti amen e peta kwa ile mafaya la ko fa se me ala ngolaya tumu ile moto tangata kanga kala wanga lala kanga kala wafia ai wafia enu I upu mafala au mese foi o fa malo si awa Yesu le kai inga le mala malama le ngafa nena alu Yohane alu ya alu vala au malo tala ya tua fa me ki sawe le fa le leile ala amen o le o ke sa fa le leile ala lo yaila o le ko ki afio mai le mala malama le ko ke le sawe Yohane ya le sawe Yohane tala le sau yo ne tsale fe me ko kiki aka ule mala mala lo ke sawe tsala ai mai amene ka ko ke fa kali ya ilo na mala le tsanga tsali le fa le foi wo mai le wa fio mala mala fe mai le wa oi wa mako momoli mai ai ese loto amen e me fa yo ngai vi ko ngol farisa me fa ngai vi lo ko fa kai o ese me ngai e fua mai e lo wa lo wo langa au nei le tsua ele o se tanga tsa fa pa ia ina ele o se tanga tsa fa manu ia ina ai se langa ke fau le anga amene fa mai wala tso fisi ya tso pe lava ya tse ya ona tso no fole o ia ilunga fa pe atu ya tse la tso o so o tso ele sanang sala amen mai nga fa me la fa ya kolai no fo Yesu mama fo fau langa fo ila la no fo Yesu ala wasila fia Yesu le pongai male awala le ya luak ko kanga kartino amen le kanga sala le kanga ka fia mama le kanga ka fia mori kanga ka alelo ala ne le tsau tsala penga ngana ma Yesu amen langa la mala malama Yesu le tsa ile tsu le tino amen sila fia Yesu ai se o Yesu o yole ole atua amen o yo ole alo le atua o lai mal ma o wala ko kala o manatu e lilo merka ngaka o mafofo ngali lo ngai ko o fau ngolo e fau e se o so tanga amen awane ingalo ya ti olo sisila fofo ngole atua olo mala malama yo tatu tangata olo mala malama yo tatu wo langa ole atua na fire itatu amen Maya wala tofisili atupea lava ya teia. Ona toe no folea o ia ilunga. Mafa ape atu ya te ilato. O so o to wele isianga sala. Amen. Mai o so o to wele isianga sala. Ia luwa itongi se maa ya te ia. Amen. Maya ferene nkowanga sala ri kusi upumala farse. Kongina oya o konga mwai kongi. Kongi mua la sauma. Amen. Kongi mua la sauma pakwa faile fa unga tsinale amen okay no only fina ngalo ngale tu kongi mua sauma pa faile sawang sa wal faka o kongo fisili ya Yesu pot mertanga tsaya e pot sole mafofa mol mertanga tsaya au maile nganga fa unga e tsala mai lava ile nganga ngakele fa ya se fa unga fa mai fa ye mamaso oto ya mo tsongi na sanga ma fa sala la fa fingere amen aya fiu Yesu fa tsari amen ma yeso o tso wele sanga sala ya lo tsongi se ma aya te ya ona tse punole o ya matsosile ele amen ma yona tse punole o ya fa alua le fa alua inga puno Yesu matsosile li malele amen fa alua le asia o la se ma ai Yesu pole ase la ngona o le ase fai unga au vaenga ia amen la mala le ya kulanga Yesu alanga o la tsolea o lele o mala e pupula mai lava le mala o Yesu Kristo ala manga nga oya emimilo amen o la malo simo le le ola fiasili ele mana o ve Yesu ma wao ele mana fo ya ve se fa mua ya Yesu la fo kanga ko la kama fo inga fia iloa kama fia sili kama fia sili akula ko sili akula ko isikanga kai kama ngene fia down la lo le si kai ka inga mele si fo ile fia o ya o nga Yesu ile fia fa ngolongo ile fa pelako
lava la tsamai mal potso le ya la tso amen engalo lu etsono ngalo ngale tu akelo ngale afimusa saya la ya ole ngasala la faka baldenga loko kamangi amen no te punole o ya matsusi ele wala tso fa longo ya we lo ala tso fangsala yo la tso loto fuati ifu au kala ya yang fa ya kwa kala nga Yesu kwa kikilo fa kaya nga iya fa ya sanga u yang apu fa foi sa mulilua mulilua o la kele me yang kwa kilo ke me ya ona tso punole o ya matsusi le lima fa me fa poi wala tso fa longo ya wailoa la tso nga sala yo la tso loto fuati ifu amen wa imala malama le Yesu aya au mai le fafinge ka mol yo o mai ma au mai le fafinge ka nga sala ai fa fele au nanga nga ia lai ale tusi upuma le first say ile nga le kusi upuma le first say ma oi foi ma o foi ka ko uma o kau kale lo pole atua ya ti oi o kau kale lo pole atua ya tia ka ko kama venga le fia mama o la fia mama kama venga le la pretend o yele le o yele o ya silsida ko ngayele ayel au na le atua o ye o waka ko ke mangako fa penga fa me Yesu dauso ela tu supu fanya ilo kangaka ili isanga sala la mama ya ko ngisema le fakali Yesu pole le unga amen fa ko faile sana sana fai unga amen hala fiuli awali fakari kalia ele ngakala nga fiuli ali ka awali ia le tu supu mana first ayo ka fakari kari se mangako Yesu le wa makwa ku wa Yesu le tsala wa makwa patson wa ila ko mafofonga amen langa le feme fe upule la mai wa lo ala to wa sala yo la to lots of what's ifu mai wa lo ala ko wa sala la ka kala ya la ko le ka kala ya ki oi ka kala fo ya ki langa me ku kupule langa me se fanga au na ile atua mo le mer ka venga fa pe oi o ye ki kilo me ka oi o pa ia de kai nga sili akwa ya Mikaele ma fiu le ka venga fa pengalo langa amen le ma wele au so ma le awa tu si upuma la forsayo kama fia sili vo ingale ile manga o la mai la lo le ile manga o lunga le fa fe nga manga o nga ye la ko sui kula nga fa fe nga amen le la ma wele ia ile manana o e tu Yesu lo na tu langa pa ia lo na tu langa ma wa lunga manga o ma yes tau Yesu ila kula ko ya faule no fuanga Yesu amen efe me Yesu me wai no ala to wang sala yo la to lo to fuati ifu una to atasile o ila to malo ifafo ale me wale ngo ifafo ala fre me nga lengo mai ko kongo so sofa mai o lo faile nga luenga Yesu ayo mai so sofa mai makule mai le fafine ale wo fa tu Yesu afa ko ke makong sama amen Nela wo mayo fa ya tu fa unga Yesu almele ku femeya pokai kasima mai wa tsai to tsasilia o ila to malu ifafu ya fu mai to ina wo o atu ye o pito titi amen maka ukia le me fa Yesu va ya uia ile tu langa o Yesu male fa unga na fa Yesu maka ukia fa unga na fitsala Yesu le auto si upuma la frasayo ele fa patson wa ka pe kai kokas wole fa pe me fa finga muli lo le finga muli lo le finga le o ka maka ukia la be o makoma wanga mai fea makoma wanga ila le ulu makoma wanga ila le fai de o makoma mai makoma wo fongo sionge man fongo ale ai mase kwa fa patson wa le upole atu patson wa le fitsale nga Yesu ai fa lungo ke mama o ia kongi sama ya mwa itongi ala ma o pe fa lungo ifo ngai sa o ngai ya mi tonwa o ia amen afio ngai ke ami kongi la sama afio ngai sa o la wa mi afio o ke lo ke mama tongi la sama amen afi me ya on the title tasidio ila to malu ifafu ya fu mai to ina wo watu ye o pito ititi watu ina o yes watu una o Yesu lava male fa fine lo tu chon pale ingisi
e pa tu inga ye o winga ngoa koe va ai mamoli mau o longo winga o ngi pon kalame ngi pongi faufaunga ngi nga fai la ukusi upuma la first ayo le nga lai unga kumu aku kangaka isi kangaka fika kala la vea i foi kangaka fika kala ye makangaka fika kala makangaka langa le famia on tau ta siro ila so ma alu ifa ele fa pe kai ko kasi e ga ukusi upuma la first ayo ya akong foi ngwa ko foi fa meskan ka wofo le fo maka ukior kali ya Yesu amen le maka ukior tsali na tsali ya Yesu le first say mal autusu yo fa pe woko fi fer kali wakali ya Yesu au kama makukua kama ye kokongole e makukua kama ye ya Yesu amen aleva aye kupa Yesu pa ngu amen nenga ma ngayer ka ko fai tete tato ya tato langa awaka ko ke ku wife wa ingat sanga amen ai manga yer ka ko va ai fo lava ka ko ya ka ko polia po ya so ka ko fale ton po ya ska mi o le ton ilum mo le sila fanga le tua malia ya ala fe ka lokus ale upule anga sala amen amene upule anga sala amen malia anga sala anga wanga amen wanga mio me fai me fatino fe mai wanga anga mai sala ave ese wanga ya ave ese wanga ya alu ya awange koe kango yai awaki koe pa yai wanga nga ku poilo kakowa ku por fasala ino itsato anga sala anga wanga amen wanga sala ese peyole vine peyole vine Yesu Kristo amen fale kongwala la sala ese fale kongule la sala ese fa ya ile tu mau ya Yesu ya ole mianga fa ela fo ina ile afi ola itato ola malama fua maya e keu fale leye ai keu fale leye Yesu amen inga ia fua maya akili onga lala inga ia tupu talau lau ma ia manuia le vine le pe ya le vine le piko sava linga amen ele fa pe fa le tonu Yesu tato fola unga matato sava linga le ka sava vali ai le yo la space ma ya Yesu kakowa yo tato wo langa amen ele so unga masaule alwa Yesu olaya fua le savali ya Yesu yati oema amen aya lango Yesu aye masau o Yesu fa aye ato afamaya lai ono sa ya la space maya savali ya unge ya 20 amen aya nga ye foi keme pale konkongo e foi samaria lai kau longo mai lava ma fama natu mai Yesu vai lo vai ngala ko se vai lo ongo vamo akava pe anga sala o kako wanga amen o kako wa mio o me wole tonu yo tato wo langa fa mai sala sala ese ave ese fa pa u ese awe ki koe pai ai awe koe kango au mai mea nga amen nga wa ave ese pe ya ole vine wa tipi ese la wa fa piona le fua mai amen mai wa tongi ile afi masusunu ai amen fa pe ngale mana o ngale ke va ai ya Yesu it's tonole le che va ai tswai ile fina ngalo Yesu ila na o ngaye o ya ile itelo tsanga tsa amen ngaye fa pula ku ya ile mala malama le amen le wa fio mai mala malama tsa la ye Yohane le papatiso le wa fio mai mala malama le wa saule wa sulungi ya ile au kusi upuma au forsayo wala ko ilo ai maka fa yofo e wako mori me wako mori maule muri lua malfaika angal fafinge ai faliu mai Yesu le masitala na ole puno lava alengei fa akusile lima le palapala amen o kakangaka fia mama ala ola le sala male palapala la ile loko masalo le loko fia fa mawalunga le ile nganga le fia ko ilalo ile manga oya ye loa Yesu ai pungikia la ko ile mga oya iloal ile mga oya ali Yesu ay mga oya fa ali la ko
o la ko ka nga ka lo ya yo la cho finga malunga ko pe ma walunga pe ha asese o ka ko wala le ai se me cho no se mata o tupu yo ta to lo to mai maule kaimi amen mai mo fuar kaimi ka ko ke pe ya o me ya pe ya o ole sume palo kangi voi ngale ngal kakangi ya ai le bole longo mali amen ngale pa o lua amen aka vale kiki ya kwele kami kiki ogi wa foi wale wa kule solo maka kiki solo maka kavele solo wa wale sele o mana ya sawa fa pe ngale atamale malata va ai foi fa winga le upole atore ne ya so emsa idi inga ye fa pe nga ona manui a selo topo se nganga foi ne ya fiafi amen mai wato no foi lunga Yesu wasira fia wale ai se tamata amen me o ngofo le lunga Yesu kilo ku Yesu wa koya o yamar fa fingele nga moli yakura waliya fa mai la Yesu fa mai wato no foi lunga Yesu na fetala ya tule o ye yati ya funai o fe e ila so na moli ya oi amen mai o fe ina ko nga moli ya mai o fe au kama yang fe au kama yang sangka koso mai o mafika ka isolo mai o ile ala fe o ye au kama yang ko wo mai afe melitalia fini fai mai leli ile lava setas on fetala ya tswa ile o Yesu ya tia o tele fa sala amen mai Yesu o kele fa sala ya ti oi haleluya oi awa etetoya nga sala haleluya oi ave eselenga avenga lo ekau ave haleluya oi va aile mele anga ke so ifuma e o laitango ave ese tango ave ese fale kong waile ka lawa la savalinga fale kong waile savalinga wele lo ai mangwi ole atua wele lo ai le pa ia ole atua amene wele ai ing wai ma ifa manu yanga mai le atua aisea langa ngai ke ka ofile anga sala amene me Yesu haleluya oi awa etetoe anga sala haleluya oi awa etetoe anga sala amene aberkai ai fa ftai le atua na upua ali evo yo me ale atua la ke fai ka kwa fa mai anga sala anga matua tangata o mea la ko ke ngalu wenga ye ka ko ke fa kingo ma mea ye ke yo ka ko loko wale loto ya fua mai ile anga sala o mea ye ka ko me wa wanga nga fa mela ya alo sala esi ave esi ko ilalo au ka ko kang fu ya amen e umaile le mulilua umaile fai kaanga umaile fai kala umaile le loko fa mangalo umaile pepelo umaile ya le favi inga maya ave ese sala ese makako ave ese au waka ko kikango yai langa fango ilo sefua ai mai siolo uonla aya ni ele atua o kasemba le mali o upole atua plaka kala ngoye mela ele fe upulele romale rom tau pelua alon fe upefa po fata va ya ti o le faula yo lo nanga malu malona fa pale lona ono sai olo ele loa eta ina oe mai olo ele loa ina oe ole anga malu ole atua di salamu olo ele loa eta ina oe ele anga malu ole atua di salamu mal fa upelima ai pe tai olo loto ma malele salamu it's fa putu wai be it's fa putu wai emo ole to sa ya so to sa mal fa alinga fa sala tonu ole atua fa fikai ele atua la upunga ya wa oma ya tatu bo fa tsa ya ti ole ha fa ula yo lo na anga malu amen fa pale ya le atua uya ole anga malu amen fa pale fa me ai pe tsa yo lo loto ma malele salamu it's fa putu wai emo ole to sa ya so to sa mal fa alinga fa sala tonu ole atua amen nga fa me le atua le fa fingelenga momoli ya tele out to my first say mai alu oya awa ne eto ya ngasala baile muri luanga mboli me oi alu ave esere muri luanga inga ia keling faula inga anga sala le amawa so wavangoa ile langi umansa pena mo oila fini le atali yo le atua ia okay no ka ko faso ngo le ke va ya tua va be tsato tsemi
lo ye foi ni solo fa pion sa pena mai ia angalele le atua le ne fiafi la foi se upu fa pion sa to fa so le ne fiafi fa manuia atu le atua i lo loto ia foi file mo le atua le ne fiafi i lo fina ngalo ia mo le atua ngang fa tai le sunga tato fa tonu la sunga Mikaele Pretsa le ngata foi le ia mai se foi ole ainga le fatua tua susunga fa fe ngainga o la to fale tua au lelei mai se o wompa anga tato por kalame ne ya fiafi fa amanuia tele le atua la fa fonga ale ngata foi le o sila ya se tu se upu foi wala alo lo matsu wale tauta mali e foi la fa fonga ia anga lelei le atua ma opele loto tato te fitu fa ia ipea ile fina ngalo le atua le upafaso ia famanuia le atua le ainga fatua tua angalele fo ile atua ia ila to la fa peona so tau au matu lima le afi ne ia fiafi inga ia fa peona mo mule afi le nganga pa ia na ia tato maua ni manuia e fa so mo ila to ina ia tufi tau fawa i pea manuia le atua matu mau e pea ile ola fatua tua ia ne vai ngala fiafi ra fa i utato i se tatalo Samavi ia la vala wa fio o to ya fia tu ne vai ngala fiafi momoli atulo uanga fa fetai ati o etama le la upu fa fetai lo mato tama fa fetai le famanatu fa fetai lo tala mayo la upu fa fetai ilo fa mala malama atili lo mato tama lo finangalo fa fengo fia ya te mato ona ofingo fia la upu a mato ta pena ai masauni uni o mato wo langa le ngata foi le tonu o mato ainga tonu foi ole ainga ole atua na mato tama ye fa pe ona mato to fusia i fa lu manga fa le nganga e wale o ino e mato le upu wala wa fio fa manuia oila upu tama fa manuia foi la wa fio fa longo wala fa now fa manuia foi ya ila to le afa wa wina le suru ne ya fiafi inga ya mu pe le afio le nganga pa ia no fotupu yo mato loto matiri nauna we pe o mato loto yati oi se ya o le ngata anga o mea uma ona o Yesu o wole mavala awa tuai amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Talo fatu la inga fatu tu ne ya fiafi